Nana, singathatha. Lento yayizolo. Sifuna uyazi bangaba sikuvile. Kwaye unyanisile. Besingakuhoyanga. Ayilunganga loo nto leyo. Ngoku sicela uxolo. Baba? Besingafuna ukuvalela ngaphandle bengezonjongo zethu ezo. Nathi besabindekile. Anicela xolo. Kuba niyibonile lento beniyenza. Ngicela uxolo because ndinixelela uba ndisiva njani. Uba beniqhubekile, ngathula. Ngenise sisithunzela. Akho nto etshintshileyo. Linda. Hayi ke siba imcakile kaloku uzasihamba yohlala kwi-club house mos. Anditsho? Yakholwa sana. Hayi. Ayisimani dadewethu. Ukuphazamisa usithini khona ngoyam? Kukho izinto azithethileyo izolo ebusuku. Yho, ngiyafika. Nkosi Steph. Kukho izinto azithethileyo izolo ebusuku. Izinto bengafanelanga uba umntana wam uyazithetha nosithetha. Into ebuhlungu yoba ebenyanisile. Bendingamhoyanga, bendingamboni nombona. Hayi bethuthumsi. Sonke siyayazi intlungu yolahlekelwa ngumntu. Ikwenza imfama loo nto. Ungaboni kwa aba baphambi kwakho. Injalo kanye kwaye ke abona abantu bayivayo intlungu ngabantwana. Qha nje ingxaki into babona abakwazi ukukhuphela ngaphandle. Vele ubone nje ngezimpo. Yebo mama. Kumama unjani ungayiboni intlungu yomntana Ayithunza. ayikwenzi mzalo ombi loo nto leyo mntanam. Thumeka usentlungweni wena kuqala. Ndisilapha mani for wena dadewethu. Sonke nje basingabafazi bahlela apha kule tafile. Namadoda lapha siyakuthanda sisi kakhulu ensizelwa sonke yonke le mfazi. Hayi mani. Why singakhe sikidina apha sonke namhlanje? Ubhikitsha amabandla nje wonke umuntu. Sike siphefumula omnye. Belihle elo. Sinawo sisi.